Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Mercy Mawia, na ngĩtũnga mũvea kwa onthe ala mwendee na ũtũkwata kw'oko kwĩsĩla kũ subscribe, na kwa ala mũtanesa ũlika nthĩnĩ wa ĩ channel, ĩkĩĩthya kana nĩwa subscribe, wakomania na video ya Thome wa Mercy Mawia, ĩkĩĩthya kana nĩwa like, nĩwa comment, na nĩwa share, nĩ kana twende na kwĩana vamwe. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩna mũeni special nthĩnĩ wa studio, na nĩwe ngwenda ũthokya nĩ kana ewete masyĩtwa make, na twĩthĩa twĩ ĩũlũ wa ngewa yake, vala ũsyaĩtwe, ũndũ wĩanĩte, na maũndũ asu onthe. Nĩnĩsĩ nĩ ĩsyĩtwa wĩsĩ, lakini enda ewete we mwene. Karibu sana nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Mercy Mawia. Thank you. Wĩambĩa na ũtavya masyĩtwa maku, na vala ũsyaĩtwe, na ũndũ wĩanangĩte. Ti shukrani mũno. Kwa masyĩtwa nĩtawa Kevin Kyalo, yu ya kĩvandĩ. And then ve ya wĩa, ya wini, nĩtawa Kevo Bravo, kana mwana wa Susan. And twineenea kũsyawa kwakwa, kũewa kwakwa, it's a long story. So no tũendie bit by bit, ngakita kũelesya sya mbingĩ. Nũndũ mbingĩ nĩ mbĩsĩ, na nĩsyĩsĩ umo wakwa, nĩsyĩsĩ my journey. So what's there no ku refresh their minds, yes, about their son. That's me. Na ala yu angĩ matakwĩsĩ, nĩsĩ wasya ve amwe makwĩsĩ. Matambĩsĩ, yu ala matambĩsĩ, yu tio mamanyie vayu. Ĩĩ, makũmanyĩa va. Kevo Bravo, jina kubwa. Ndisĩ kana nĩwĩsĩ kana nũkwĩte ĩsyĩtwa nene Kevo. Nĩwe wĩwete ĩsyĩtwa yaku o na wasya mũnini. Ona Kevo Bravo kwĩ ĩsyĩtwa nene. Kenya Stars tio ĩsyĩtwa nene, nũndũ band Kenya Stars. Kenya Stars. Nũndũ vala yu, namĩtie Kenya Stars nũndũ wa vala yu nainĩta nĩ ĩsyĩtwa yakw'o, nethie kwĩ band. Ĩĩ. So, nona, let me do something that mũndũ ndaĩsa ĩka. Kenya Stars Band. By the way, that is unique, nũndũ Yeah, very unique. Today wew'a Chaume Boys, ũkamanya mũndũ ũsu wa Chaume. Yeah, umĩte Wew'a Chaume. Yatta Boys. By the way, syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩikwate, esilya nĩmaĩlĩte ũ come up na kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ yetha nĩwe mũkũũ na ĩwete ĩsyĩtwa Yatta Boys. Wenda ũla ũngĩ wa Yatta. Wenda avete ata? Yatta 2 kana Yatta 3? Junior 1, Junior 2. Yes. So, ũsyaĩwe va Kevo? Nĩnzyaĩwe kũu Ilovi. Actually, Pumwani. Nzyaĩwe Pumwani Hospital. Ĩĩ. Nĩo Mũkamba. Ĩĩ. Wa kuma Kyanzavĩ. Kyanzavĩ, so inyakwa aumĩte Kyanzavĩ. Vu vangĩ nĩvatiaa ve hanging. Why? 'Cause of this and this and that. 'Cause of itumi? Yes. Kevo nenda ũndwae mbola. Ũla wasyaĩwe kũu Ilovi, your mom nĩwekalaa kũu Ilovi? My mom? Athũkũmaa kũu Ilovi? Ekalĩte kũu Ilovi. Partially Mombasa. And na mũsyĩ kwoo. Yes. Kũu yu, ndwaĩ primary school, wasomea va? Primary school, nĩnzomete mũsyĩ kwoo, of which nĩ Kyanzavĩ. Ngasyoka ĩngĩ partially ngasomea kũu. Kũu Ilovi? But secondary nĩsomete kũu. Yes. Nenda ũndwae through journey ĩsu yaku ya vaa Ilovi yu kũsyawa na kwĩana kwaku. Vaa Ilovi wĩsĩ nye, nĩndambũanĩetwe nĩ my mom. Nĩ na sũsũ nĩwandeie bado. Nĩkyo wĩw'aa nĩyĩtaa mwana wa Susan. Susan nĩ your mom? That's my mom. That's why I always emphasize that. In capital letters. Wherever she is. Of which nĩ late. Athũmũe nesa. Yes, amen. Na nĩwĩsĩ, so, okay, imwana isu ningĩ syĩw'aa nĩ sya inya na eĩtu ma ithe. Ndisĩ kana kyu ĩkyo kĩtumi, kana gap ya dad nĩethĩie ũimĩw'a, kana nĩ kyaũ kĩla kyũtuma wasya kana ũeetwe nĩ, as in, nĩwe ũtambũaa? Nyie no nasye the dad figure ndyaĩ present. Mũno ũsu tũtonya ũweta, 'cause my dad died long time ago. Pole. Isu nĩ kũmaanisha ndwa, My real dad. Na wĩsĩ, as a youngster, as a young lady, as a young person, I'm not judging my mom, but ndaĩ ekala ate mũtwae. Yes. So, atwawa, toka naeangwa dad ũsu ũngĩ. But things went this way and then. Moka matanza. So yu your mama atiwa yu na that jukumu ya kũea. There's a lot. There's a lot to be spoken about, to be talked about in between there, but I cannot talk about that. Lakini kĩla kĩvo, we mom nĩwa try her best to bring me up. Then as ũsũ wakwa, those two people, I always appreciate them a lot. Yes. So class 1 wathi vaa Ilovi? Kũyũvikĩa. Transition ya ilasi isu sya vaya nthĩ naĩ mũnini mũno, ndyaĩ. But kĩla nĩsĩ nĩthaa nĩ sure of vyũ nĩ my secondary school. Secondary nĩvo yu naĩ. Nĩvo wakyee mũtwe kwa ũkuvĩ. Yes, nĩvo neesĩ no, naĩ ndonya weta this is this and this is that. Syĩndũ ta isu. Secondary wasomea kũu Ilovi bado? Somete o kũu Ilovi. Of which nasomie na thĩna mwingĩ mũno. Ningĩ maisha asu ma secondary, Kevo? Maisha ma secondary nookie, nambĩĩie kũsomea school yĩtawa Brain House. Brain House Academy, ĩ Mathare North, Area 1. Yũla wani sponsor atwaĩte my mom. And then syĩndũ syoka syathi. Yu nako wethĩa naĩ chipukizi class-inĩ, naĩ chap chap. So I was a smart guy in class. So wethĩa nĩ through na alimũ. Na ĩla vokie wethĩa mwalimũ vavikie vandũ, wethĩa mwalimũ aitũmana school fees. Ĩsĩ mokie nĩnasomethya mpaka form 2, form 2 that term. And then huyu jamaa akaacha kulipa fee. And then he walked. Wavatiwa wĩ weka. He walked. Wherever he is. Ndimũneenea naĩ, lakini andie nde kĩng'ee, lakini kwĩ sua twakomanie nake, kĩkyusu alika mĩtĩnĩ. Wethĩa ndekwenda, na ndekwamini kana nue. Even watu wa kwao, ĩla mewie wathi redioni mambĩĩsye, "Ei, Kevo, Kevo." Ũsu nĩ ũla Kevo. Andũ aingĩ mambĩĩsye ũmantha ĩla wathi wakwa wambĩĩsye ũkũna media. I used to walk with my mom, the two of us. Andũ ma mũsyĩ kwoo matũsupportia. But yu walking ĩla nene na walkia na inyakwa. And nũndũ ngũlilikana when she passed on, I had to walk, I had to toil, I had to go to every office looking for help. Yu vau waĩ form kyaũ, autiele va? Andiile form 3, form 3 vau third term vandũ vau. Kwa yu vau yu nĩvo wambĩĩsye yu kũng'ang'ana nesa. Ona e mũu nengĩ na ndayaĩva school fees. My mom alikuwa anaenda mjengo by the way kumwagilia maji. Chicho kyatumie oka akwatwa nĩ nini. Nĩ awa. Ethĩe na alikwa nĩ mbevo. So, inye mwalimũ yu ngalĩko koka kĩ masomo yu form 2 that time mpaka form 4 nasomie mana. Navie school fees ya 200 shillings only. Alimũ yu makĩtwa kwĩw'a atĩ mona ũndũ kwĩkala maisha kana. No, nye mwalimũ andũngilia, andũngilia no anyaka andũngya nyenga. Kaingĩ kala compound-inĩ ngosa masupu, mavuku ngasoma, ngetela saa 10 syavika ngauma na syana sukulu tukenũka. Then one day, akaniita. When he called me, akaniuliza, the principal, "What's the problem?" Yes. Namwĩa, "Mwalimu, mimi to be frank, my mom, ona ũmũnthĩ ndisĩte ya kyaũ, she is very sick." Nanye ũindũma mũsyĩ, wĩkitũ yongelela inyakwa ũũ ũngĩ, of which is something that can, sitaka. That's why ukinituma mi nakanga. Na kwa bahati mũseo principal we aelewa. Wĩsĩ we aĩ mũandĩke vu. Ambĩa, "Kevin, there is a school I'm going to start. Twende huko." We went there. So, lesson ambie lesson ila mbũmũ nĩ sya morning, sya kwakya, when your mind is fresh. So Biology, no, no, chemistry, Ĩsavu, maths, na physics maybe. Ndieka physics. Actually, kĩndũ kĩla kyaĩ o kyũmũ no biology, nini, maths, na chem. Chem, English. I used to be taught. Na akaniambia, "The rest, jifunze." Kwa sababu in the morning, I'll be teaching. In the evening, you'll be teaching. Kwakya, kwakya walika class. Anaingisha, kwa sababu kulikuwa na scarcity of teachers. Walimu hawakuwa wengi vile. You see, it's a new school. But tulienda wengi. Nafunzwa morning, jioni naenda kufunza kuanzia form 1 mpaka form 3. So yu ausisye ona ũĩ waku? Yeah. Nikiwa na jamaa mwingine by the way. Na ndio ũla wetawa John Kimala. We used to teach with that guy. Tunaenda, naenda na teach either biology, tuna teach, tunafanya revision ya maths. Unajua ni form 1, form 2, form 3. And that's where I finished. Ona ũmũnthĩ ndyaosa certificate yakwa form 4. Lakini mwawabeshe bado na mwalimu ũsu. Tionake ona oyu nĩ mũndũ wa media actually tunena, lakini not that much. I said that one day, one time, God is going to open my doors hugely. In a way that I'll go for my certificate and I'll reward that teacher. Kumu appreciate kwa sababu he did a lot in my life. No akuelewe. He did a lot in my life. Ona yona ndiũkolika wathi no andũ mayaamini. So yu ĩla wamina form 4 vu kwa sukulu wa mwana ũsu. Na maisha yu mambĩlĩĩlya vu yu ma ũtamak. Mambĩa vu nũndũ ngũlika. Kana nĩwaendeeie na ũsomethya kwake ona wamina? Naumie vu nathi nasomethya sukulu ũngĩ. Wa mwalimũ beshte yakwa. Yu akakũĩva, yu kũu yu waĩvawa? Naĩvawa 3,000. Kwa mwei? Kwa mwei. We? Of which nasomethasya syana ndiwa, nĩ vandũ sponsored, school sponsored. Naĩvawa 3,000 kwa mwei. Of which ona saa ingĩ nanengawa ngili. Ĩno tũkwelewa masukulu asu ma mathĩna, mathĩna, mara 500, mara kyaũ. Ĩĩ, saa ingĩ nanengawa ngili. So, tyo life. No life. No life. Na yu wesie kũmanya ata we kana no wine? Yu wamina form 4 walika mawĩanĩ ma kĩmĩjengo, kĩkyaũ, wende na ũmanza mbesa. Ve jamaa wathũkũmaa na inyakwa wĩtawa Thomas Kieti. Umĩte Kisukuyoni, of which I salute him so much. Ethaa Mombasa. Jamaa ũsu wambĩie nenda kũtwaa mũjengo. Nĩwambosie, actually, I used to live with my cousin. Ĩla wethĩa inyakwa okie, wethĩa ve na issue. Wethĩa ndina mũndũ, vai vandũ nekala. Nambĩĩsye kala na cousin yakwa. Rĩu lakini wethĩa no ngwĩw'a ila aibu. Kya kwĩkala na andũ ma mũsyĩ kyaũ. Wetha ata There are some things which transpired between, but nĩ syĩndũ ndaneenea vaa. Na nũndũ no syĩndũ touching. So that guy akanichukua, tukaanza kustay na yeye. Mwana ũsu wambĩie nĩenda kũtwaa mũjengo for one month. Nĩkenda ũmanye vala silingi yumaa. I want to toughen you up. One month only. Nĩ Mombasa yu kana kũ? Kũ, we used to tarmac from here to, tise, nĩ Lunga Lunga, na kũ. Kwĩ industrial area kũ nzĩnĩ. Tũkai tũkaka. Ndisi ona vetawa ata, ndisyoka ĩngĩ kũ. Twĩamũka kwakya, tũisyoka ĩngĩ kũ. Mũkathi mũkasyoka. Twĩamũka kwakya. Actually, nye navika asyandĩka kitwe mũndũ, nekana nakwa. Nũndũ nookaa nĩthambĩte. Pu, nĩkuĩte nye. Ũkoma, noete ũnoa. Yeah. It's when I sat down and told myself I need to think about my life. Then I went to a friend of mine. He's a technician. Ethaa na sukulu ya IT. Nasomea, lakini of which ndiaminĩte, but I'm good in IT. I'm good, technician wa computer, technician wa masimu nini, I know all those. That's when I started my life. Nikaanza slowly, slowly, until I got into music. Yes. So, yu ango wekalie ati ango ũũ wathũkũmaa na your mom. Yu ambĩtwe, amina kũvundĩsya that one month, nĩyo wewie pavikie vandũ after that month, yu weew'a waĩlĩte yu kwĩka maũndũ maku. Ona kĩndũ kya mbee tamina vu ambie manthĩa wĩa. Amanthie wĩa hoteli wa mũkawa. Ve mũkawa wĩthaa vaa Park Road wĩtawa Wagon. Naendie nathũkũma vu mwai ũmwe. But ndikũneena naĩ, these are my thoughts. This is what I went through there. Nĩnatesawa. Nĩnendaa ũtewa, in short. What do you mean? What do I mean? What I mean is that onde mũkawa nĩ kũka clients. It's an hotel and kwĩna kĩlavu na vena. So somebody, ũndũ ũtonya ũkakasya, "Oh, this guy is new." Ainena na manager. "Send him kwa my room aniletee kitu fulani." Nyeyo, naiwe nĩtwa, actually, naiwe nĩtwae kĩw'ũ kya ndimu. Rumunĩ. Rumunĩ. Ũwethe ũla wĩ vu nũ? The lady venye alifungua, ĩla wavingũie mũomo. Avingũa e vacant. Na akitie ũstuka nũndũ aĩ empty totally. Naku wĩ mũnini bado. Na akitie ũstuka namwĩa, "Sorry, sorry, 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 madam, sorry, sorry." Ndwĩsĩ kana nĩ intentional. Ndwĩsĩ nĩ kĩndũ kĩvangiwe. Kumbe we manager nũsotiwe. What? Na ndivika vu, nambĩa, "No, no, no, it's okay, it's okay. Weka pale, alafu osa mbesa isu nĩ syaku." Isu sya ngili 2. Nambĩa, "Osa mbesa isu nĩ sya." I was like, "No, nĩ syake." Ambĩa, "Chukua pesa." Namwĩa, "Let me just go and call the manager." Ndienda ũkw'a wakĩtie ũtaka lakini. Ĩĩ, na nĩnatakie nĩw'o. So, ĩla walikile nzĩnĩ, wĩmwĩa, "Sorry, sorry, madam." Nĩwekala ta watelema, osa taulo elinga. No, she was okay. Na yu akĩtie ũvinga metho ũkalile vaa kana what happened? Nĩnavĩtie straight. Nũndũ kĩndũ kya mbee avingũa mũomo, when I looked at her, I was shocked. Watelema, aha. I was shocked because that's, as an employee, ona nĩ, actually nĩ ũvutwa. Yes. Ũyonekana tote na adabu, kana tote na bisha. Nũndũ kĩndũ kĩla kyokie in my mind was like, madam ũũ nũtonya ũthea vaya nthĩ aka change kyaũ? Aka change story. Ona kazi wa mbucha and all that. I don't have the etiquette. I don't have the communication skills. I don't know how to serve people. Na kunika wĩla ũũ. So, akaniambia, "No, it's okay, it's okay. Kuja, nilikuwa nimeongea na manager. Just put them there and pick that money. It's yours." Namwĩa, "No, let me just go and call the manager." Kangũlye kũlyo etakuĩ. Okay. Yu kayoka mwĩĩtu kana ĩ size ya mama kana inya mũndũ. She was like 50s. So, isu ya incident ĩmwe. Ya incident. Yaĩkĩka ĩngĩ, yu nĩ kana weza kwasya, "Sasa wacha mimi nitoke." Ĩla ĩngĩ yeekĩkie Mombasa, of which isu na ndiendaa ũmelilikana. Ĩndĩ ũmaanisha ta Kevu, nũndũ kuma hotelinĩ kwĩkala asya isu tũtaaĩsa ku. We, yu ĩndĩ nauma vau nathea nthĩ, naendie ũkũnĩwa kelele nĩ manager. How stupid are you? We unataka mwenye alikuleta hapa job, alisema ukue, utie bidii, tukuangalie, upate do, urudi shule, na kuyuko mũndũ ũnenga tip ilea, nini, nini, story mbingĩ namwĩe we. Yu nake mzae yu, yu ũyu, namũkũnĩa ndithi vu kĩndũ kya mbee ambĩte, wakethw'a, "How are you?" Ĩkĩa moko ĩtina no yasya, "Thank you, fine, thank you, sir." Ĩ, nakũna hesabu nao. Iva wĩasya ata? Navivya kĩla kĩndũ. Nũndũ navika nthĩ, to be open and sincere, I thought, "Let me go back." Kola mama. Enda, wacha niende kwa madam nifanye chenye anataka. Ũkose mbesa isu? Nĩke kĩla ũkwenda, yani wenda kambanangia. 'Cause nĩndĩ wakwata vandũ. Like, nĩsĩ naĩ shocked. But nathea nthĩ w'o nesilye like mzae aliniambia, "Nipe kila mtu ujanjaruke, respect." Nini. Kũvika vu nthĩ, madam ũsu kwanza ekĩtie ngoo. Aneenie ũsu manager yu. Eye manager, "Wacha kutuletea vitu haziwezi tusaidia hapa." We. Kwa kuvĩ. We, in short, amwĩie madam ũsu e nini, na manager ũsu e Mũkamba, amwĩie nesa. Ũkaetae andũ meũta wĩa na maitũtethya make. We. Ĩsu nĩ, so, we nĩwaendeie, kwa kuvĩ nĩwaendeie na ũthũkũma vu kana? Na manager we nakũna ũu, aũme ala angĩ me vu onthe nye nakilye nalika kitchen naelesya beshte ũngĩ wa vau namwĩa we. Ndũkũ imagine bwana mwĩkalaa ata? Kwa vyu. Ambĩa mwana kote wendia we. Sa? Kote wendia. Ũnenga mbesa syana? Amwĩa ilile 2000. Au. Nĩketha naendie vu anenga ngili. Namwĩa wa. So, kũu nĩ customer wĩsĩkĩe. Nĩ customer ũkaa kumya mavata make va. Vau. Asu, the problem is that eumya na athũkũmi ma vau. So yu wakola wĩa ũsu vyũ we vau yu? Nye namwĩie end month nyie nĩngwĩnũka. Ambĩie namwĩie, actually ndanenga mũsaala wakwa wonthe. Akitie ũnenga fare, ambĩa ndakutumia hizo zingine. Hadi na vathelwa. Yeah. But I learned something, and from that day, I promised myself I'll never date someone who is older than me. Actually, ona ngauliliona wĩna billions of money. Ndwĩvo ĩngĩ. Yes. So, mwei wathela waumaalũka? Naumaalũka nasyoka o vala, nasyoka o kũthĩna kũla nathĩnĩa. It's when I got into the nini, IC, nini, IT, nikajifunza, nikanukua nini. Ndio kana navingũa cyber. Nikaanza Ma ũcyber maũndũ asu ma IT wa, nĩwe wesomisye sukulu kana no? Ninye nesomethisye. Ninye o kwĩyĩvĩa nesomethisye. Kyaũ? It's a friend, ve best yakwa twakwatanie. Anzomethya kĩla kĩndũ kyonthe wethĩa I'm good. Yeah, na life yasonga kũngĩ tyo history. Kuma cyberni to music. Ĩvindanĩ yu nĩwarekodete mbathi, nĩwandĩkaa kana yĩsilya ya wathi yaumie va? Tisomete na nini, Brain House tasoma na Willy Paul. We used to tarmac tukimpeleka studio, ekite slippers, ukethĩa. Aya ka record. Na imũnena? Ti mũno. Ti mũno. Swi woka mpaka mumba kwakwa. But it's not that much. Twatamakia na imo tikaityo sya 10 kenda titamaki. O Willy Paul ũmwe ũyũ na tiyesi kana etwina. Actually, ithe taenda kuona makamera, hizo makamera zinakanga poa. Ai, wacha tu tutamak. Na yu wesi ũmanya va yu kana no wine, maybe wesa andĩka mbathi. Nina yu kuandĩka kwakwa, yu nokie nakomana na jamaa MTZ. Ninesi kuandĩka. Creativity ninayo. But kũvanga ii mbathi ii syĩndũ, ndina kĩndũ kyu. Nokie nakomana na jamaa MTZ. Etha e presenter, ũyu presenter wa TZ etawa D Mike, D Mike presenter. Mwana ũsu animenti, animenta, animenta. Ona studio yake yaĩ o vaa Don, walikĩla vaa, yaĩ vaa mbee. Atwaĩte madam wĩtawa Milka, Milka Irungo, nĩ mwini wa gospel, Mũkũyũ. Ũsu we nĩwe twasongie mũno nake, by the way, ambonania na andũ aingĩ, mawathi nini. Then somebody just told me that, hii creativity yako, ũndũ nandĩkĩa aini mbathi mpaka makokĩla. Nambe creativity ko maĩvĩtye kana ũtamaĩvĩtye? Mabeshte. Weta wakomeme thũkũma tene. So ũkamandĩkĩa mana ũkamanenge, wathi ũkavuma, na no ũthĩna bado Kevo. Ta ĩsaa ĩmwe. O mbathi syoo syeka nesa mwa ĩsaa ĩmwe. Mwa ĩsaa ĩmwe. As in tekala like twakwata mbaũtĩe. Twathi twalika ofisi fulani twanewa 3,000. Mũkwana tunagawana. 15, 15. So, saa yu ũvundeaw'a kana ũmentawa nĩ ũ MTZ, wĩ o cyberni kana inu wavingie cyber na wakwata yĩ wathi? Natia cyber. Natia cyber ngathi. Inokie navinge su naandĩkwa ĩngĩ nene cyber nene. Natia jamaa ũngĩ akangwatĩa. And then naenda. Ũkatia yaku yu wavingũĩte? Ndiavingie. Wathi kwandĩkwa kũndũ kũngĩ, cyberni. Vandũ vangĩ jamaa ũngĩ wakwa mũsikali. Ngatia ngathi studio. Noka studio bado nũva, actually. Wow. Ĩtũnenea mwaka wĩva ũsu Kevo? Si mwaka ĩva, ni 2017. 2017. 2017 vau. Ĩyo nĩyo wa record yu wathi waku wa mbee. January. Vau nũndũ iwe naendie na mũndũ wambĩie. Ũkalio twa creativity kĩ kya kusaidia bengai. Ũnatathai ata? Vau kajamaa kala kandesaa Mombasa. Kajamaa kandesaa Mombasa kanewe 40,000 we. Yo kambĩie, nĩsĩ ũndũ trust mũndũ. Kambĩie, wasa we twingo twae vae. Ndwakakola, ndwakakola kambĩie ũkũta ku Mombasa. Kayandete ĩvinda yu. Kayandete yĩsi tĩndũki. Twathi kambĩa tito tilike vaa tinene atona nĩ akatombie. Creativity ĩsu yaku no yũtwae vandũ vaasa. Mwathi kwa KSP. Kaitethya Katombi. Kuelesya ngewa ya Katombi na yakwa ethĩa si the same. Actually Katombi twona nũ nthakame syake itiolikana. Ethĩa he's an orphan, I'm an orphan, he has gone through a lot, I've gone through a lot. Twalikanilwe mu. Ya, isyo along nĩneesĩ atĩ mumĩte ũtũi ũmwe. Itekawa we tũvoa chanza vi. Nyoka ngũlya ngũya kwenyu na kwa Katombi nĩ ngũũ, nĩ vaa vamwe. Trika, you need it, you know, nũndũ mashambiki maingĩ. Ndwĩsotinda. Sasa yonthe we umĩte, ũngĩ. It's me, you, na imwavwana na kĩla kĩndũ kyonthe ũkethĩa. Yes, wathi waku, wasya wa Katombi. Yani namwĩie nandĩkĩte mbathi. Ambĩa, ti ũke tiwe. Na yu nyeko nĩsĩ kana wathi nĩ kũtũmawa salamu. Kana mbandi nĩnengawe syĩtwa. Yalika buthinĩ. Namwĩa. Katombi ambĩa ĩ. Ndũkethĩwe mbandi yaku yĩtawa ata? Ndwĩyĩa pe mbandi yaku yĩtawa ata? Haki ya Ngai. Amũkũlya ĩ mbandi yĩtawa ata? Ambĩa ĩ yĩtawa ata ndwĩtesĩ tu kwani ũkĩte ũkinia kĩndũ ũtesĩ? Tune mbona actually I took 2 seconds. Two. Wasũanĩa ĩsyĩtwa ya Kenya Stars yu yoka. Yĩtawa Kenya Stars Band. Nambĩa wake up. Na ndwaĩ wasũanĩa ĩsyĩtwa yu kana ũkayĩta kana kyaũ? Ya Kenya Stars. Ndyaĩ nasũanĩa ngewa ya Kenya. Kĩla weesĩ nĩ kana kwenyu kwĩ band ĩngĩ. Kwĩ band. Namwĩa Kenya Stars Band. Na nikaweka. Akwĩa ũkethanie. Nyie ndyake, ũla naĩ nake, yu kajamaa kala naĩ nako, iko kesi mũno mũno kuhusu benga. Nakĩa wĩna andũ maũkethya. Yu nengĩ nyie na rĩndĩ yakwa yonthe actually ndyaĩ mabeshte ya Kamba. No ũla mũnaa peke yake. Mabeshte maingĩ makwa aingĩ yu. Maĩ Njaluo, Ekũyũ, Akalenjini. Wĩthĩa yu ona yu nĩkethyo. No ũkethya Mũkalenjini na nĩ wathi wa Kĩkamba. Kajamaa kau katũmie salamu mbathi isu syonthe, mbathi nana. Kakethya Kamba. Kakethya andũ. Kakethya andũ makwa onthe kamina. Na ndwĩna yĩsila yu ya we ekethya makwa ona kũkethya maku. Vayu. Kana o mpaka principal ũla ũkwataa kw'oko kyaũ. Nyie kĩndũ kyu kĩyambũkĩa akili nũndũ ndyĩsĩ nĩ kethyo. Nũndũ squad yakwa ĩla natindaa nayo vai Mũkamba ĩ. So, wathi ũsu nĩ wĩva yu ũsu wa rekondi wa mbee kwa Katombi? Nĩ volume 1. Album yetawa Uimbaji. Lakini ona nĩnaekania syo vyũ. No sya tene. Isu mbathi isu plus ndyaĩ nĩnambo. Ĩsĩ ve ĩla power na oomph ya kũtũma wasya studio. Ndyaĩ nĩnetha nĩ conversant nesa vyũ na studio, ũkethĩa like, no nĩũngame vaya maikinĩ, ngatũma wasya ũndũ vaĩle. So to me, when I listen to them, wewe itena mwaki wa kumĩla, lakini syalekilwe, syĩ katika YouTube and all that. Syalekilwe syĩ YouTube-nĩ. Ũndũ ona nyie neesĩ nyie kwanza naikũna ũmũnthĩ ũnĩ navuma. Aũke nathoa ngalĩ. Navua nyie. Ũla wasyaasya ũkona ende nesa, wekalie maisha asu na aina zuo ũnĩ ata, aũke athoa ngalĩ. Yu nengĩ neesĩ yu kwanza kawathi kekila kaumau. Kavuma nũu. Ĩla kalĩla ũvuma wamba ũkw'a ngoo. Aiye Katombi ambĩie. Onake ndavuma wa mbee. Ti ũtulie. Na tondũ ĩnona there is something in you. Ngakwĩta. Icio isu walekya syana ata? Iva studio wĩna syana ata? Nana. Kĩangai. Mbathi nana? Na nĩ sya natulia. Natulia mpaka Katombi esa ngũnĩa simu. Angũnĩa simu ĩw'a tokie takũna. Actually, angũnĩa simu ambĩa, "Kesho tupatane studio." Tethana studio nyie ndeũndavya kana tũkĩte recording. Ĩw'a tokie wa kwina wathi ũũ wa ũsakũani. Nĩmwainĩte mwĩ aingĩ na Karanga. Nini Karanga, Vosya Ungu. Ũsakũani. I remember that song. Na ĩnakomania Vosya Ungu, nũ Vosya Ungu aĩ beshte mũno, akala kajamaa kandesa. Ndinena ndeto vau. Nũndũ Vosya Ungu ĩla wambonie, ye ona ndimũkwatĩa kompyuta evu nthĩnĩ irekodi, irekodi. Akona no newa elika. Ambĩa, "Mũndũ wa kompyuta kũina." Nĩwalikanile kana kwĩ kũndũ mwakomanĩte? Mũno, kwanza vala talika takomanĩte nake takomanĩte kũndũ kũngĩ kwasa kũthũku mũno. Aye, ti kũthũku. Kwanza takita ũnywa tuia. Ambĩa, "Ya, mũndũ wa kompyuta? Nebukadneza." Kũina. Wekea wasya waku. Wekea wasya. Nũndũ ũwasya ũũ wamwĩtie. Nũndũ kĩla mũndũ onao nĩ ũvu nĩmakwatĩa kompyuta, amewela kajamaa. Maona mũndũ wa moko wĩ vau kwanza. Yĩla nalikile vaya, natũma wasya w'onthe malĩilye malĩlye. Ũno. Ĩyo yaĩ ya mbee nye kũmingle na aini ma benga aingĩ. And then tukakaa, ndio twokie twa form ya KSP. After a while. Nĩ wathi ũũ eka inĩnũke na ĩnaandĩkie. Waĩ ready w'o. Na Kevo nĩwĩsĩ wĩ mwini we. No nĩ wathi ũsu wa eka inĩnũke. Wathi ũsu wa Appetite ya Mũlevi. Wathi wa Abujubuju. Abujubuju. Wathi ũngĩ wĩtawa Dujuduju. Wathi ũla yu wesĩ ũtuma weumĩla nĩ wĩva? Wathi ũũ wa eka inĩnũke watumie nĩmanyĩkanga. Ĩw'o ngona wĩna million plus kana wĩ vala wĩna million plus. Wĩna 1.1 million. Ũthũku ndwĩ channel nĩ kyakwa. But I don't regret. Ĩĩ. Katombi no wakwaka, yani, ndũtonya kwasya. Nĩ my music father. Na ndimũmacha. I appreciate him, I salute him. Ona ngathi va, I cannot change the fact that he mentored me, he mentors me. Ona kũkekwata. Ĩĩ. So, wathi ũsu wa eka inĩnũke nĩ wathi ũla ũtonya kwasya yu watumie Kevo amanyĩkana kana nĩ Kevo? Yu nakilyĩ takilyĩ, nũndũ Katombi ambĩie. Takoma nĩwatwĩie. Kĩla mũndũ aete wathi ũmwe, ũmwe, ũmwe. Aye katunge. Nyie natunga wathi nĩ record ya kavasi. Namwĩkĩie o matũ, no ũiko ajambĩa, "Baba, ndũthingithangĩsye kavola ĩwe." Kevo eka inĩ ambĩa, "Iyo, iyo ndũlete iyo." Nanye naina mĩvanga nesa. Yu ethĩa yu ilungu ii sya mwiso yu, ve ũndũ nasiandĩkĩte. Aũtetheesya kwĩvanga nesa. Ambĩa yu nĩkie mama wa mavengo nini, saa 9. Nĩ kana ka pick nesa. Wathi wasonga. Tũkikaka, noka nakũna appetite, nakũna bujubuju. Twĩkalanga, twĩkalanga ũu nakũna appetite ya mũlevi, nayo yakima wethĩa yendete kũthi ũthi. So, isu syonthe wakũnĩaa o vaa KSP kana waĩ? Syonthe nĩ KSP. Syonthe nĩ KSP. Nũnasisya ngwona imwe syĩ katika channel kyu na ila ingĩ yu syĩ channelinĩ kyaku kya Kevo Bravo. Kevo Bravo. So, ekai nĩnũke nĩyo wathi ũla ũtũnakwasya wa kũmĩlĩlya. Nĩwatumie nĩmanyĩkanga. Wamanyie ũmanyĩka. Nĩwatumie nĩmanyĩkanga. Nũndũ ndisasya kana nĩkũkũna show na Katombia ia. Nũndũ twaendanga o show imwe. But yu wathi walikangile mũno. Nũndũ wa mũndũ, andũ aingĩ vyũ. Alevi aingĩ vyũ. It's not about even nini, the brand that you produce the music with. It's about the content of the music. Nũndũ andũ aingĩ vyũ. It's all about ekai nĩnũke. That word. Ekai nĩnũke. Ndingithangĩsye kavola, ekai nĩnũke. Hiyo ndo inawabeba. The same same na appetite ya mũlevi. Okay. We wamanyĩa apa, zili syĩndũ imwe yu ta wathi tosu appetite ya mũlevi. Nĩ out of experience. No. Kana no wili u wathi ũkeyete. Nũndũ tosu appetite ya mũlevi yenyewe. Actually, no vailio. Actually, no nĩkale naku myaka 5. Na ndwĩsĩ kana wathi fulani nue nainie. Ai. Nũndũ wathi ũsu wa appetite ya mũlevi, ve ũla ninĩte, na ve kĩla weekie atuma nina wathi ũsu. Wathi ũũ wa wĩthi tũkwene, ve ũla nainie. But then nĩenda wamba ũclear mashabiki, nũndũ wathi ũsu manonaa ta winĩte nũndũ wa mũkũũ. Aye. Wathi ũsu wa wĩthi, no nĩ a lot of comments, by the way. Let me clarify there. Wathi ũsu ona mũkũũ nĩwe wakũnie rhythm studio. Nĩwe wangũnie rhythm. Na nĩ kyaũ kĩnatumie andũ aingĩ mesilye kĩndũ kya mũthemba ũsu? Ti mũkũũ winĩte wathi ũsu wa wĩthi tũkwene. Ti Kasaũ winĩte wathi ũsu wa wĩthi tũkwene. Ona no mekwasya nĩ Kasaũ bado. Ĩĩ, makona ve page yakwa ĩtawa Tiza. Kĩkatĩ nĩ kwete. Oh, kĩkatĩ nĩ mwĩsĩ. Mavanga nĩwe winĩtwe. Wathi ũsu in short, vai mwini winĩtwe. No ũseo wa clear the air, by the way, nũndũ mona. Vai mwini winĩtwe wathi ũsu. Yu, acha nĩ ingĩ, na nĩkwata nĩnakũtavĩte comment isu nasyonie katika wathi ũsu YouTube-nĩ kwaku. Yu aingĩ mesilya nĩ labda ta wonete kĩndũ kĩendee vala ve mũkũũ kyaũ, na wesilya ume wathi wa mũthemba ũsu. So syaku ikũkĩa ata, nũndũ wambe ũsu wa appetite ya mũlevi ti nini, ti kĩndũ waona kana kĩndũ kya kwĩkĩke. Vai vandũ wathi wa. But kusema ukweli, vethĩa vailo ya appetite ningĩ ya mũlevi ti waka. Nĩwasya, ĩĩ, no esu ya appetite ya mũlevi, no esu. Nĩsĩ ve kĩndũ andũ molawa. Mũndũ ndakaũkenge atĩ nũĩte wathi w'onthe complete wa. Ndakaũkenge. Ala masya ngomete ngĩw'a woka ngokĩla nandĩke. Ngamũka ngandĩka. No. Kũu ũkaetwa wathi wa numanga no winĩte kana winĩte kĩndũ kĩtawetwa mbee wa andũ. Ũndĩ ũkĩla ũandĩke. Ndwĩtũmĩa akili yaku wone kĩndũ kĩĩ na kĩandĩka. Italeta shida. Nĩ immoral kwa society. So, nĩ kapati o kanini, then from there wĩsove kĩla kĩndũ. Nĩ actually mbathi syakwa nĩ creativity. And nyandĩkaa kĩla kĩkũhappen mĩtaanĩ. Ketha ndikwinĩa mũndũ mũka, na nainĩa mũndũ mũka, ninĩa mũndũ mũka wathi wa advice, na ndithaa ndinĩa mũndũ mũka kĩndũ kya happen. Wathi ũla nainĩie mũndũ mũka na kya happen, kya kĩndũ kya happenie no abujubuju peke yake. Na ũla ũngĩ ninĩte kĩveti kyakwa. Abuju, buju, buju, my lover. Ũsu. Na, na, kona ũa duju, duju, my lover, what, what? Duju, duju nĩ wathi. Isu nĩ, hizo ni creativity. Mbathi ila ninĩte sya mapenzi. Ninĩte kĩndũ kĩvo, nile. Ũsu wa bujubuju, na ũsu wa kelĩ wĩtwa Samara Mwite, of which Samara Mwite is my wife. Asante nũndũ wa weta ũvoo wa kĩveti. Kwoou wĩna family? Yeah, nina family. Kevo nũtwaanĩte? Nina family na kelĩtu kamwe. Nĩsĩ nĩkĩ na ũsike mũkono ũte serious na maisha. Kwandavye, ũndũ kĩndũ kya mbee, yani, nĩngwona ũtekwelewa mbathi ila winĩte Kevo nĩ syĩva. Mũndũ winĩte mbathi syĩna million plus. Na nĩ kyaũ wambie ũka wekala ta wamba kwa kabisa katika mitandao? Let me tell you something. There's something that came, ama something that comes. Ĩla ũka ũvike vandũ wone that you mean something to someone or some people. Like they mean something to you, but it's like you don't mean something to them. It's always good to pull back. Ona inainie nasya syoka ũke. wambe osa nditi. Kawathi kuna na tukethukĩĩsya na kũlye. Nĩkaa Kevo nĩ kyaũ akaumya. Syoka ũke. Na wekana na kyaũ? Eka na nditi. Syĩndũ ii tĩsomina ii. Challenges sya wathi ila ũkomanĩte nasyo nĩ syĩva? Challenge sya wathi syĩthaa syĩ mbingĩ. Nũndũ, like, for example, mbandi ta yakwa nyie nĩkalaa nĩtavĩtye andũ. If you want to support my band, ndũkani support aĩ nũndũ wa wambonie kwa Katombi, kana nũndũ wa wambonie place fulani. Support the talent. That is in you. Yeah, that is in me. So if you love it, ũndũ nini ĩla niasya, if you love it, crown it. If you love it, support it. Support. Ũndũ challenge sya wathi mbandi syendaa support. Nũndũ mbandi ĩbelieve kana ya make it yetha na mĩio na ngalĩ. Wĩtha wa make, mwini wa nza believe ya in that. Believe ya, nũndũ kĩndũ kya mbee ndũkosa ngalĩ mauta. Mothio mbandinĩ. Kwoou kĩla tũlakĩte nĩ support, nĩtũkwenda support. Tũkakwata support. Pasongwa mũno. Pasongwa mũno. Kevo, kwĩ supporters aingĩ mũno meyumĩlasya, and especially for inywe yu tũjamaa tũla mwende na kwĩana. Ũkew'a Kevo supportiawa nĩ mama fulani wĩkala, you know, pana kana nza kana kyaũ. Na story yaku ĩla namĩw'a kuma mwambĩĩsyo, namanya kana wĩ a no nonsense person. Nĩwĩtha wakomanĩie na imama, ndinoĩte mama. Nĩwĩtha wakomanĩie na mũndũ fulani akwĩa nũkwenda ũkũsupport, lakini wasiisa wethĩa now'o, lakini hapana. Nĩwĩsĩ, nye kusema ukweli, andũ asu me over age. Monaa nĩo kana kanini. Na kuanzia no kĩng'enga vetanga nĩnasyoka class one. You plus, I'm not used to that. Yo na ve kĩndũ kĩngĩ nendaa ũvetanga akilinĩ sya mashambiki. Ve mama wĩtawa Mama Pilots. Ũsu ambonie ũu na ambosa ta mwana from day one. Nũndũ ve andũ maasya nene nĩ ndĩkũnaa syĩndũ nake, no, there is nothing like that. She took me as a son. Na akani-introduce kwa watoto wake. Na ngwatya, nũndũ ĩthangũ ya mbee ya mbandi nĩwe wambumĩisye. Na vai kĩndũ naaĩka nake. Nĩmwĩtaa mom, na akambĩta son, and life goes on. And I appreciate a lot for her efforts. Yes. Nye, kĩla nĩ kũni support, ni support. Ũtekwenda maũndũ angĩ nye ngoo yakwa nye ndyaĩso, vaisi ũmwe yaĩso ndũma kwa overaged people. Hakuna. Twende na ũkwatania vamwe nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Mercy Mawia, na o tondũ Kevo aweta, Kevo ainĩte mbathi mbingĩ mbingĩ. Kevo ainĩte wathi wĩtawa Ekai Nĩnũke, akaina wathi wĩtawa Syoka Ũke, nĩwinĩte wathi wĩtawa Appetite ya Mũlevi, akaina wathi wĩtawa Duju Duju, akaina wathi wĩtawa Abuju Buju. Mbathi mbingĩ mbingĩ. Na mbathi syonthe wasyĩthukĩĩsya nĩwĩw'aa syĩ mbathi nzeo. Lakini Kevo nũkosete kĩndũ kĩmwe, supporter. Mũndũ wamũkwata kw'oko ũu amumĩlye. Yaani nĩsĩ video ĩĩ nĩkũvikĩa andũ aingĩ, onaku nĩsĩ no ĩkũvikĩa. Ketha wĩna wĩto kana ũkwenda kũ support Kevo, nĩ kana aendee na mbee, please ĩka ũu. Kevo ũkwatĩkanaa va na va? No nĩkwate, no ngwate nĩ Facebook, eh? Facebook pena page. Page yĩtawa Kevo Bravo, in brackets, official. Kevo Bravo, in brackets, official. YouTube nĩta Kevo Bravo underscore official. Kana ũkaandĩka Kevo Bravo official, nitakuletea. Kana ũkaandĩka Appetite ya Mũlevi. Nĩwavinyĩe o wathi wathaũka, nitakuletea my nini, my nini. Kana ona simũnĩ. No ũngwate o simũnĩ. Namba ya simu. So, namba yakwa ya simu ya tĩtethanie. Magambĩte ũkũlya nĩ aje, ndwamea wĩna kĩveti? Eh, nĩna kĩveti. Nĩkethĩa mayo no kĩng'ĩ. Nĩna kĩveti, lakini kyo nĩkĩeleawa, this is, nũndũ, like, this job. This is my job, but deep down in her heart, nĩwĩsĩ kana I'm a mature person, nĩ mũndũ mũima. I know what's good and what's bad. So, and there's onzunga. But I know as I walk everywhere, as I do anything in my life, I know that I have a wife and I have a kid. So I have to be very cautious. Mpaka wĩkala ũkyene nũndũ na family ya ũsũvĩa. Actually, ũndũ kwasya nĩnambĩte, kwamba ũlika mĩkitĩnĩ, ĩĩ. Umetulia sana, by the way. Ũkie wethĩa nĩndĩ takwata mwana ũsu witũ. Nĩna my wife. So nika drop kwanza everything, nishughulikie my family, nishughulikie mtoto. Saa hii oyu ena mwaka, aendete myaka 2. Kwoou wĩkaa kũya kwa kũvĩ. Kani kethĩa tu worried. No, no, kula sendi ke. Kethĩa mwĩ worried. Plus pia, hiyo tragedy nimekuambia hiyo video, of which te imeweta ba. Lakini natavisye shabiki nayo na matavya ina shoot ye volume 3 yonthe mavisa. Lakini something ika happen. You get? So, ti expound on that. My number is 0710 944 396. 0710 944 396. You can WhatsApp me. Mashabiki maku metele chao, Kevo Bravo? Mashabiki makwa metele, nienda kwamba malekelya mavisa. Na nina a thought. Nina coalition ngwenda kwanzĩsya. Na coalition isu ngwenda kwanzĩsya, tinye ku benefit. I benefit everybody. Nũndũ mũtaa, ona mũtaa ũla numĩte, ve asanii. Na imokaa mũno vala nĩ makangũlya advice nini nini. No nende onamo makasonga o vandũ. No get? Na kũsonga vandũ ti kũmaanisha ĩ, nĩna uwezo makwata kw'oko. Lakini nĩmanenga kĩla ndonya. So tienda, nienda nina asanii kadhaa. Ona nĩona angĩ nĩona mo vaa. Ũget? Yu nĩ support yo, na supportiwa, nĩna masupport. Na tisonga mbee tĩtethanĩtye. You never know tomorrow. Don't brag today. No. Tomorrow you might be nothing. So, kũkwata mũndũ kw'oko nĩ kĩndũ kĩseo, nũndũ nakwa nyie in my entire life naatethw'a. Na ũla wandethisye ambĩie, "Ndina ũtethya wĩndethya." Ndina ũtethya wĩndĩva. Ĩĩ. Na ũtethya wĩtethania. And that's life. Yes. Ũkyambĩĩsya wambĩĩtye na benga kana wambĩĩtye nakyo? Nĩnambĩĩsye na rap, hip hop, but ndia record. Ndia record ona ũmwe wa mũthemba ũsu. Nũndũ enda ũlika gospel, ĩno nona wĩ so innocent ũtonya kwina gospel ĩla yũkĩte. Gospel no nine. Actually, nye vai wathi ndaandĩka. But with the time, when the time comes, eka nĩnũke isu syonthe nĩwe wĩandĩkĩa mpaka syoka ũke appetite ya mũlevi chao. Naandĩkĩwa ĩ mũndũ ona ũmwe. Hakuna. Vaiya. Mũndũ wĩsa ũkĩlĩwa akasya, "Nyie naandĩkie Kevo wathi ũsu." Ah, okĩle akĩle. Vaiya. Hakuna. Plan ĩla wĩ nayo nĩ va mashabiki maku metele kyaũ katika YouTube? Mashabiki makwa kĩla ndonya matavya nĩ kana nĩtũkwĩkĩa mbathi mavisa, nĩtũ release. That is, nũndũ vokie vetha na tragedy fulani, nĩnamaeleisye. Na then nĩtũ record. Twĩna mbathi mbingĩ mũno syaĩlwe recordiwa. And then, nĩtũkũka na ve group ĩngĩ tũkwenda, nĩtũkwenda kũlikya andũ aingĩ mena talent, na andũ mekwenda ũkwonw'a nzĩa. Ona ketha no mĩsĩ, ve mũndũ ambĩie, nĩwamba ĩtwĩkĩthya kĩkombe. Monw'a nzĩa, one, two, three. Mũndũ kwa ũtemwonie nzĩa, kana ũtemwonie kĩndũ. Ũtemũkwata kw'oko kumĩla ve shida. No vethaa kaliso. Ona no wĩthe wĩ financially stable. Wĩna mbesa ki. Lakini ũithi record, ũyĩkata, lakini ũyĩthĩa bado. No wendaa o katipo kanini, ona ketha no kaindo kanini mũndũ ũkũũtavya. Nĩna majamaa nĩendee na kũmaliaĩlya makwa ma kĩnthĩnĩ. Ona angĩ namamanyie, na mayalikĩte wathinĩ, na moka malika, mũndũ akalika akasya nalika athi nũndũ wa Kevo. Na aimbonia efforts. Andũ ma mũthemba ũsu nĩmo kwosa tĩkakwatana tĩsonge mbee. Ona ũmwe nĩ nake vaa. Wĩyĩtaa Spoiler 7. No oke ake introduce. Akeweta. Akeneenea. Nũndũ mũno ũmbe na ndeeneawa. Nĩguo. Enda akeneenea. Oka wa spoiler, ũtavie o spoiler ya kyaũ ũkatae. Spoiler. Aya, ĩsyĩtwa yĩu waumisye va? Ĩsyĩtwa yĩu nakĩtie o yĩnengwa. Wanengiwe nũ? Anengiwe nĩ school. Ĩĩ. Na tene neetawa Wakathũku. Wetawa ata? Wakathũku. Wakathũku? Nũndũ wa ũtwĩa alimũ masyĩtwa. Kũu nĩwokanaa na manickname ma alimũ. Wonee na mũtwe mũnene ũkamwĩta ata? Ti ũkũmantha ĩsyĩtwa ũkamwĩta. Alafu student nyingĩ mayambĩĩa kwasya, "Kweli mwana ũsu wa Kathũku nũndũ masyĩtwa no mokaa kũka." Meũka kũka. Ũsyaĩwe va wa Kathũku? Nyie nzyaĩwe Mũthetheni, Machakos. Masyĩtwa ala makwa nĩtawa James Wambua. James Wambua. Lakini ya wathi nĩyo yĩtawa Spoiler 7. Bandi yakwa yĩtawa The Spoiler Stars. The Spoiler Stars. Yes. Na nũndũ nĩsĩ mashabiki aa mesĩ mwana wetu wa Mũkwangala aĩ manager wa bandi ya Chaume Boys. Mwana ũsu nĩenda mwĩ kana mwĩsene nake? Labda ethĩa kwethwa atembete side isu. Mũkwangala, ebu see your brother. Kuma wiũ tũ kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩwĩsĩ Mũkwangala we? Aume nĩwĩsĩ no matembeaa o kũndũ kũndũ na kũndũ. Ĩĩ, kũtha kuno kwĩthwa atembeie vandũ. Nĩthwa akinyĩile ũku na ndilĩoma. Na yu wamanyie ndĩ kana no wine spoiler? By the way, in current issue, na nambĩĩe kuona through Kevo Bravo. Wamanyie Kevo va? Namũmanyĩie Mathare North. Yes. Mwĩkala ĩmwe kana? Twĩkala o area mtaa. Area ĩmwe. Nĩw'o noonie na, yani, ena wini mũseo nakwa nasya, nĩnenda ngaina ngatw'ĩka Kevo. Nganeneva take. Ũndũ ngwĩw'a aiwetangwa vu mũtaanĩ. Nũkũeleetwe syonthe sinĩte Kevo, Kevo, Kevo Bravo. Yes. Na yu nĩwandĩkĩte imwe, kana yu wĩlikaa vaa nĩ kana ũvundĩsye ũndũ wa kwandĩka, kana nũrekodĩte imwe already, nũndũ already nĩ ĩsyĩtwa ya band? Mbathi nĩrekodĩte, na ngaumya kĩla kĩndũ, nginya ona YouTube nĩyo. Ai, ĩtawa ata? Ĩtawa Spoiler 7. Kwamba ũtwinĩa kamwe? Oh, mashabiki tofauti, kana mbo mwine. Mbaĩ nĩyo mashabiki o kamwe, nĩ matavya channel chao kĩtawa ata makwati. Yeah. Aya. Mashabiki amũkwona nĩ tofauti mũno. Pema mbenga ya ndanzi na mbenga ya Yesu. Mashabiki amũkwona nĩ tofauti mũno. Pema mbenga ya ndanzi na mbenga ya Yesu. Kũyu kau nĩwe wĩandĩkĩe? Kau nĩ nyine. Na already ke YouTube. Already ke vau. Ĩa mashabiki vaa makwatĩe syaisya kamera. Mashabiki makwa, mwaĩle ũngwata through YouTube, Spoiler 7. Vau nĩmũkwata mbathi syakwa syonthe. Ingawa ndinamba umya mavisa. Ndinamba umya mavisa, wĩkĩte audio kũ? Yes, inakuja by saa tu. Nini? Mwezi wa 6. O wa 6. Mwezi wa 6. Na ĩndĩ kwaku we wa thome wa Mercy Mawĩa. Ũũ nĩ spoiler, na nĩ ũmwe wa ala yu Kevo Bravo ũkwenda ũmenta. O tondũ we mwene eĩtwĩte kana we nĩwakwatiwe kw'oko nĩ Katombi. Na nĩkyo kĩtumi twĩsĩ ĩsyĩtwa yĩĩ yake ya Kevo Bravo. Na nĩyo yu ũkie na group ĩsu, ũkwenda form that group ya aini mana ũndũ mũna. Nĩ kana wĩthĩe onao nĩwamamenta. Wĩtwĩte tũkwata va Kevo? Support yakwa nĩ tuwete general support. We cannot talk about finances if you cannot finance me if you cannot advise me. That is one. You cannot tell me what to do if you cannot show me the way, or if I cannot allow you to show me the way. Kũu support ya mbee. Support ni generally full package, financially, advice wise. Nũndũ ona subscribe katika channel cha YouTube, wakisikia Skiza yako, requesting music kwa radio and all that. Support ni general, no tũkwenda. Nũndũ ti lazima, ve angĩ wĩthĩa ve shabiki wĩthĩa wa kudamu. Na nũkwenda kũtavya kĩndũ na ndena mbesa. Ndwĩmũvingĩa. No akwandĩkĩie. Nũmwĩthukĩĩasya, ũkaũnenga advice, akamwĩa, "Kevo ai, bye. Konoke, konoke, ndũkamwĩe we kwenda ũko ndũ support." Ndiwa simũ iwosaa kana iwavikie vala andũ matosaa simũ. Shabiki actually ona an inbox, nĩmũsũngĩa. Yes. So twenda full time support, full time advice, full time watching, kila kitu. That's what we need. Kwa masyaĩĩsya va matavya ndeto ya mwisho. Ndeto ya mwisho nĩmũtavya ĩ, Kevo Bravo, either no ũla ũmwe, come today, tomorrow and the day after. But projects syĩtha syĩ different. Syĩ very much different in a way that ona mũndũ nũkwona vena nini, vena steps tekĩtwe vau. Projects syĩ vo, tũkũendeea na kũandĩka, tũkũendeea na tũkũrekodi, tũkũendeea na ũshoot. Na tũka invite ya mashabiki maitũ video shoot. Ũla wĩ available, akoka. And we appreciate a lot. You have been so wonderful to us. Umetushika mkono. Ona kĩla ũtonya, ona subscription nĩ kĩndũ kya maana. Actually, semba vaa YouTube, subscribe, Kevo Bravo Official. Na we'll appreciate and you'll be blessed. Yes. Thank you, Kevo, nũndũ wa ũtũtembelea kũu thome wa Mercy Mawĩa. Mboya sitũ nĩ ũsonge na mbee. Na ĩsila yĩu wĩthĩe wĩ nayo ya kwenda ũkwata aini angĩ kw'oko. O ũndũ wakwatiwe kw'oko, nĩ ĩsilya ĩseo. Na nĩ sure aũmea, Mũkwangala, spoiler. Nĩnĩsĩ makaũlilikana. That's true. Yu ũndũ wekala vaa wasya ke katika Katombi kũngwata kw'oko. Ndiĩthaa nĩ Kevo. Spoiler akekala o kĩvĩla kĩsu ũmwe. Asya ke katika Kevo Bravo. Onakwa ndimanyĩkana. So spirit ĩsu ya kũtetheesya ũendelee nayo, na ũimakwata kw'oko ũmatetheesye. Thank you. Nake Ngai akwamĩsye mĩvaka. Ĩ sponsor yume kũla tũtesĩ. Oke aũkwate kw'oko. Ũndũ waweta wĩ na creativity ĩsu ya kũandĩka mbathi kĩla ĩvinda. Sponsor ũla ũtũsyaĩĩsye ũtonya ũkwata Kevo kw'oko. Ũmũkwate. So Ngai aũtethye ũkwate sponsor ũmwe. Yaani, aũlĩsye, aũlĩsye kĩlasi wĩthĩe, naku alĩsye ndũkatate kũlwa ĩ Ngai, na ndũkaũlwe vala umĩte. Ndiũlawa, ndiũlawa, ndiũlawa. Ndũkaũlwe vala umĩte. Ti sawa? In short, kĩla tũvoya. Nangi ũngĩ kyo naisi, ũũ nĩ mwaka wĩva? Wa ũpanuliwa. Ũũ mwaka wa ũpanuliwa. Unataka kupanuka? Upanuke tu. Yeah, kwaku athome wa Mercy Mawia, endeea na ũsubscribe, endeea na ũlike, na wakomania na video, ĩkĩĩthya kana nĩ washare. So thank you so much, Kevo. Welcome. Na kwaku mwĩthukĩĩsya, I mean, mwĩloli witũ athome wa Mercy Mawia, endeea na ũsubscribe. Na wakomania na wathi wowote wa Kevo Bravo, wasisya channel kyake, kũmũtetheesya kana ũmũsupport. Ti lazima ĩthĩe yĩ mbesa. Wakomania na kawathi kake, share. Wona YouTube channel kyake, tha ndwa subscribe, subscribe. Akamba tũkwatane kw'oko. Nendete ũnenga Akamba ngelekany'o ya Ĩkũyũ, Kevo. Suo, Mwĩkũyũ, alisĩ kana nũ, yu ona we, ona wĩna bahati mbingĩ mũno na Ngai nũkũtethetye wĩna wathi ũvikĩte million. Akamba maingĩ ma struggle ya. Ĩndĩ enda vaya ve Ĩkũyũ. Yaani wathi ona wĩminaa mĩili ĩtatũ, nĩũvikisye million. So kwenyu Akamba, aũme tũkwatanei moko. Ona weethĩa channel kĩĩ kya thome wa Mercy Mawia, share, subscribe, tũtethanie, tũkĩlanie, tũsisyei mũtuo wa andũ ma nyũmba, ũndũ ũla makwatanaa moko. So thank you so much, endelea kusubscribe. Nyie nĩtawa Mercy Mawia, nĩ vamwe nake Kevo Bravo. Nĩ Kenya Stars Band. Na Spoiler 7. Spoiler 7. Mũkwangala, aka Mũkwangala. Thank you sana.